delfinitas y delfinitos. Hoy el arrecife azul está lleno de emoción. Ha llegado el día del gran recital de música. Todos se han reunido para animar a Mimado, una de las estrellas del escenario. El público guarda silencio expectante. Celina, la tortuga violonchelista, da comienzo al recital con una melodía que llena de magia el arrecife azul. Mamás y papás, por favor, suscríbanse, compartan y den me gusta al canal Magic Delfines. Gracias. Y ahora le toca a Mimado. Mimado se sienta frente al piano. Mira las teclas, pero algo pasa. Vamos, Mimado, respira hondo. Tú puedes hacerlo. No puedo, no soy capaz. Claro que puedes. Toda esta gente está aquí para escucharte. Transmíteles lo que sientes. Hazlos soñar con los ojos abiertos, como solo tú sabes hacerlo. Mimado cierra los ojos. Recuerda a sus amigos, a su familia, al mar tranquilo al amanecer. Coloca las aletas sobre las teclas y empieza a tocar. Gracias a todos. Lo hiciste muy bien. La música sale del corazón y el tuyo hoy sonó precioso. ¡Bravo! Fue tan bonito. Y Mimado tocó excepcionalmente bien. Eso sí que fue un solo de trompeta. Delfinitas y delfinitos, ¿a vosotros os gusta tocar algún instrumento? Papás y mamás, no olviden darle like y suscribirse al canal Magic Delfines. Mamá Delfa y papá Delfón, ¿qué consejos tienes para hoy? Burbuja verde para quien confía y sigue adelante. Burbuja roja para quien se rinde antes de intentarlo. La música te ayuda a relajarte. El arte es mágico. Descúbrelo y encontrarás la tranquilidad que vive dentro de ti. En el siguiente episodio, nuestros amigos continuarán su aventura en un restaurante en las montañas de Prades. No te lo pierdas. Gracias por acompañarnos.